Busidongor mazé héndilla ARSA re héndilla hóbor zanar buli hoiyenar, Bangla SIM card ókkol Rohingyattu cek gorí hári lodde, héndilla kessú hóbor loiyenar. Ar Aikkafor Wabu Fara hoóde ennamor mazé Mog bagi loi na military loi maramari soledde, inor kessú hóbor loiyenar. Bangladecor refugee camp or mazé oindori anar héndilla 200 fúiniti gór furi giyé de, inor kessú hóbor loi. Hás gorí na Malaysiar president e héndilla Anwar Ibrahimor torfóttun héndilla Bormar mamalare muúntu taratari torkir sáte hól goríbolla buli hoiyenar. Australiar presidentor torfóttun héndilla Rohingyare furafuri modot goríbo hoiyé de, inor kessú hóbor loi onorár hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acá gorí. Aijja óilde 2025, 1 macor aijja óilde 18 tarík. Baradar bái, ki hoitó sailé hás gorí anar Busidongor mazé héndilla Mog bagir torfóttun fottí fara fara zaiyenar, ar ziín fara sáriyenar arekkán fara zaiyenar toukiyot loiye, manúic ínoré nizor wafes farar mazé yó aitó node. Farar mazé aitó nodiyana héndilla hono hában ziín toukiyot loiyena farar mazé táikke de héndilla manúic ókkolore héndilla Aikkafor mazé héndilla Mog bagir torfóttu raitta óile zaiyenar héndilla fottí góre góre zaiyenar héndilla cek gorí gorí anar ziín gura gura morotfuain ókkol héndilla 13 bosór óite 50 bosóror bútore zodi morotfuain lok faiyé dile, ínoré dóri loi zaiyenar héndilla training diyanar military council or muúntu diyanar hás gorí mukabela goríbolla buli héndilla Mog bagir torfóttu kucíc gorí de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, ar sáte sáte hás gorí na Aikkafor mazé ziín bodda bodda telifón ókkol loiyena héndilla VDP site otóba ODP site ókkol loiyena Rohingyar torfóttun héndilla hotábattáre hoóde héndilla site ókkolore cek gorí gorí ana héndilla Bangladecor SIM card zodi faiyé, zodi hoóde óile Mog bagir torfóttu héndilla SIM card ókkol loi félar hoóde héndilla yó dahá zar. Ar zodi ziín loi no fare de asé, ínoré zodi tuai tuai hénor héndilla muúmikká SIM card ín loi félaibolla tará kucíc gorí de héndilla yó dahá zar. Raitta óile héndilla Rohingyar farar mazé goli goli ana héndilla Rohingyar nojuwan miyalafain ókkol dóri dóri zaiyenar Mog bagiye héndilla gulam hísabe goli anar, ítara beçiyan hísabe gori héndilla estemal gorédde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, ar sáte sáte héndilla hono hában 13 bosór óite 50 bosóror bútore ziín morotfuain ókkol asé, héndilla bura manúic morotfuain ókkol asé, taráre héndilla duanedare héndilla rastagát zodi áñçedde zodi Mog bagiye deikké zodi hoóde óile, héndilla manúic ínoré dóri loi zaiyenar zodi hín 50 bosóror uore óiye zodi hoóde óile boc, ítarare héndilla Mog bagir hoór suwar duar der, aró héndilla ziín larái gorí fare de héndilla doromora asé, ínoré 4-5 din training loiyenar héndilla hás gorí anar Mog bagi loi anar military loi mukabela gorédde, eçé loi zaiyenar mukabela gorí dibolla héndilla kucíc gorédde héndilla dahá zar. Héndilla tokoriban hoyek dinor bútore 90 zonor uore foijjonto héndilla Busidongottu Rohingya fuain ókkol dóri dóri loi zaiyenar Mog bagi training der hoóde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, hás gorí anar aró héndilla Rohingya tabbesa miliyon ar hás gorí anar Bangladecor SIM card ókkol héndilla Bormar bútore SIM card asé, iín foijjonto héndilla telifón asé, telifón foijjonto hári lor Mog bagi loi miliyanar. Ezzonor ezzonor hóbor zanar der nalla buli hoiyenar, ar ek farattú ek fara hóbor zanar der nalla buli hoiyenar. ARSA nojuwan ziín hátiyar dóijja asé, taráre héndilla Mog bagir information zanar buli hoiyenar héndilla Rohingya tabbesa miliyone héndilla fottí gór gór zaiyenar héndilla telifón ókkol cek gorí telifón hári lor hoóde héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte héndilla Mog bagir tabbe ókkol héndilla ziín tabbigiri gorédde asé, taráttu arekkán foicá horí nizor tokka mikká asé, héndilla maincór ziyán foijjonto Mog bagir áta loi zaiyenar héndilla mani nizor beçiyan hísabe gorí ana Busidongor mazé héndilla zulum gorér hoóde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, hás gorí ana Aikkafor Labu Fara hoóde héndanor mazé hás gorí anar héndilla gota háilla tokoriban Mog bagi loi na military council na zobordos larái solédde héndilla yó dahá zar. Aró hítara larái goijjé de héçe bútore hozon moijjé hozon gáiliya zehóne no aiyé, lekin military hóborottú tulédde Aikkafor mazé yó hítara aró matta larái, mani ki Mog bagiye Aikkaforé kobza goríbolla buli héndilla kucíc gorí ana Aikkafot foijjonto zena Labu Fara asé, enanor mazé goli anar gota háilla héndilla beci zobordos tará Mog bagi loi anar military council loi anar mukabela solle hoóde héndilla yó dahá zar. Hás gorí anar Mog bagir moksód óilde hás gorí anar Arkan, Busidong, Rasidong ar héndilla Mondu tinnán kobza gorí félaiye, ar héndilla Aikkafor zodi ossó zodi kobza gorí faijjé zodi hoóde óile Mog bagiye furafuri Arkanoré héndilla síra dec banaiyénar solaibólla héndilla kucíc gorédde. Ar Mog bagi siyasotdar ókkole héndilla fura Arkanoré zeddúr faingoré eddúr ennan gura kobza goríyenar alada dec banaibólla Mog bagir torfóttu héndilla kucíc gorédde dahá zar. Ar militerir torfóttu militerir zimmadar ókkole héndilla din bodin fulic ókkol, militeri ókkol Bormáttu héndilla ek kutir Aikkafor mazé, saiṭṭor mazé foóñsai der hoódde héndilla dahá zar. Ar din bodin tará hátiyar ókkol bec bec gorí anar héndilla Aikkafor mazé foóñsai de héndilla yó fúna zar. Malaysia Anwar Ibrahimor president, prime minister zibá Dato Sri Imran asé, ibár torfóttun héndilla Bormár bútore ze mamala soledde asé hás gorí anar híinoré bon gorí ana hás gorí anar muúntu aiyédde thaim innánor mazé Rohingya ókkoloré wafes Bormár bútore foóñsaibólla tarár torfóttu héndilla kucíc gorédde héndilla dahá zar. Aró sáte sáte héndilla Aung San Suu Kyi só, Aung San Suu Kyir ziín politik goríya ókkol asé, saidar ókkol bekkúnoré fúañti eri dibolla bóli hoinar Bormár zibá president ehón Min Aung Hlaing asé, ibár torfóttu kanunoré báñgi anar héndilla demokresi banaibólla bóli hoinar héndilla fura Bormár bútore zedún manúic asé beggúnoré demokresi hísafe gorí banaibó bóli hoinar tarár torfóttu héndilla 2025or mazé kucíc gorí zaibó bóli hoódde héndilla yó dahá zar. Beradar báiyain, aró sáte sáte hás gorí anar Bangladecór zibá prime minister Muhammad Rahman asé, ibár torfóttun héndilla hono homan Rohingyar mamalaré fura duniyair muúntu héndilla tulí dóri anar, hás gorí anar Rohingya ókkoloré ziín noiya faradde asé ar ya already agor asé de híin beggúnoré wafes nizor wotánor mazé nizor hókkan ódde nizor right tán loi anar wafes nizor wotánor mazé foóñsaibólla bóli hoinar 2025 furaite furaite tarár torfóttu héndilla kucíc gorí anar fura duniyair ziín bodda bodda court ókkol asé, tarár hañsé héndilla foóñsar de héndilla dahá zar. Aró sáte sáte hás gorí ene ehón gorónor bútore mamala ziín maramari soledde asé Arkanor bútore, iínoré bon goríbolla bóli héne tarár torfóttu héndilla aros goijjé de, Bormáre aros goijjé de héndilla dahá zar. Beradar báiyain, aró sáte sáte héndilla hono homan Bangladecór refugee campor mazé ze camp, Musuni camp bóli hoó, camp innánor mazé héndilla raitor 11 baze oin dóri anar héndilla tokoriban 200 foijjonto gór ókkol furi felai, furi giyói oin dóri anar Musuni hoó de héndilla mazé. 200 foijjonto gór fuijjé de héçe bútore héndilla duwá foijjonto gura fuain furi giyói bóli héne héndilla Bangladecór UN or torfóttu report tuillé de héndilla dahá zar. Ar ziín gór 200 furi giyói de asé héndilla hono homan ítararé WFP ttún héndilla, UNHCR ttún, UN ttún, bekkúnottú joldir sáte tarare modot goríbo bóli hoinar héndilla UN or torfóttu report tulí ana fura duniyaire dahá de héndilla dahá zar. Hás gorí anar duk hosto gorí ana hono aiccé de Rohingya ókkoloré óde aró matta óde de Bangladecót óde de gór furai di feler, ikká or ikká or dhoilla bodhoilla ódde héndilla dahá zar. Beradar báiyain, hás gorí ana ziín Aikkafor mazé de héndilla Busidongor mazé ehón mamala soledde asé, ehón hás gorí anar aró matta Mog bagiye Busidongot aijjó foijjonto héndilla rait din eddilla gorí solaibólla bóli hoinar Rohingyar nozororé hálak gorí felaibólla Mog bagiye héndilla kucíc goré de dahá zar. Ar Aikkafottú maramari cúru goijjé tará. Ei hoek dinor bútore onora fúniba zodi Aikkaf zodi kobza gorí faijjé, yián zodi hoódde óile buzíba de Arkanor mazé Mog bagi ókkole fura Aikkaforé, Arkanoré ekkán ki banai felaibo, tará Mogor district banai ene héndilla ekkán sira ekkán nigiri banaibólla tará héndilla kucíc gorédde héndilla dahá zar. Hás gorí ena militerir báfayo, mane tarár báfa alha ódde héndilla dahá zar, furafuri Arkanoré tarár átot aái zaibó de héndilla ankorib dahá zar. Tettolla hoódde beradar báiyain, hás gorí enar Aikkafor mazé ze musolman ókkol asé ehón, tará already beggúnor nozorbonti, te tarár lekka dua goríba. Ar Busidongor mazé ziín aró juan juan maa boin ókkolore loi zaiyéne héndilla hono homan Mog bagir átot tabbiye loi zaiyéne gosái diyéne héndilla nizor beçiyain hísafe gorí estemal gorér, farat dile ei maa boin inor lekka dua goríba. Aziya ítara gorér aiyédde háilla hámaka tabbi ókkolor maa boinor óde ar zone goríbo de héndilla dahá zar. Hás gorí beradar báiyain, video farat dile beci beci gorí share goríba. Ar zeba inde subscribe no goró farat dile uggwá subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.